Halo teman-teman, jumpa lagi di Alga Konten Anak. Kali ini kita akan mengenal hewan benua Afrika. Uh-oh. Oh no! Zebra. Zebra adalah kuda Afrika dengan bulu bergaris hitam putih yang khas. Zebra pada dasarnya adalah pemakan rumput dan dapat hidup dari tumbuh-tumbuhan berkualitas rendah. Uh-oh. Oh no! Oh no! Hyena. Hyena adalah hewan karnivora asli Afrika, Arab, Asia, dan subbenua India. Hyena memiliki 4 buah kaki dan beratnya bisa mencapai 95 kg. Uh-oh. Oh no! Mandrill. Mandrill merupakan spesies monyet terbesar. Primata ini mempunyai bulu abu-abu gelap dan perutnya berwarna putih. Yang paling menonjol adalah warna cerah di bagian wajah dan di belakang tubuhnya. Uh-oh. Oh no! Badak putih. Badak menjadi hewan besar lainnya yang tinggal di benua Afrika. Mereka adalah hewan yang perkasa. Badak dewasa memiliki berat antara 800 sampai 2.300 kg, dengan panjang 3,5 sampai 4 meter, dan tinggi 1,5 meter. Uh-oh. Oh no! Oh no! Soybil. Shoebill adalah spesies burung unik karena paruhnya yang besar dan tampak seperti sebuah sepatu. Shoebill merupakan burung air yang berukuran besar dan secara genetik dekat dengan burung pelikan dan kuntul.
Uh-oh. Oh no! Gajah Afrika. Gajah Afrika menjadi hewan terbesar yang hidup di bumi. Raksasa besar ini bisa tumbuh setinggi 3 meter, panjang 7 meter, dengan berat mencapai 6.000 kilogram. Uh-oh. Oh no! Burung mahkota abu-abu. Grey Crowned Crane adalah burung endemik Afrika yang biasanya hidup di padang rumput dan lahan basah di wilayah Afrika Timur dan Selatan. Kini populasi Grey Crowned Crane semakin menurun karena degradasi habitat oleh manusia. Uh-oh. Oh no! Oh no! Buaya Sungai Nil. Buaya Nil adalah buaya terbesar di Afrika yang beratnya bisa mencapai 1.650 kg dengan panjang rata-rata 4,8 meter. Buaya Nil hidup di seluruh Afrika Sub-Sahara, cekungan Nil, dan Madagaskar di sungai, rawa air tawar, dan rawa bakau.